Ladies and gentlemen, we will continue now with our first panel. For that, I would like to invite our Chief Business Correspondent, Liz Alderman, who will call our first panel. Liz is now a household name, I think, in Greece, having provided deep and thoughtful analysis of the situation in Greece over the last few years. So Liz will moderate the next panel, but before the next panel, I would like to call on the President of the American Chamber of Commerce, Mr. Simos Anastasopoulos, to make a few welcome remarks. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά για μένα να απευθύνω χαιρετισμό στο τρίτο συνέδριο Athens Energy Forum που οργανώνουν οι International New York Times με τη συνεργασία της Σημεών Τσομόκος ΑΕ. Κυρίες και κύριοι σύνεδροι, μέσα σε πολύ σύντομο διάστημα από τις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου, η χώρα διασφάλισε πολιτική σταθερότητα και τώρα χρειάζεται να προβάλλει ένα ξεκάθαρο ευρωπαϊκό προσανατολισμό και σταθερή προσήλωση στο στόχο της ανάπτυξης. Η δημοσιονομική ισορροπία επιτεύχθηκε με μεγάλο κόπο και σημαντικές θυσίες όλων των πολιτών και θα είναι κρίμα να πάει χαμένη αυτή η μεγάλη προσπάθεια που θα βγάλει τη χώρα από την κρίση. Η λαϊκή βούληση, όπως εκφράστηκε στις εκλογές, υπαγορεύει ότι είναι απαραίτητο ένα νέο πρόγραμμα στήριξης της ελληνικής οικονομίας, με περιορισμό των πολιτικών λιτότητας και έμφαση σε πολιτικές ανάπτυξης, χωρίς να τίθεται σε αμφισβήτηση η παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη. Είναι δηλαδή απαραίτητο να συμφωνηθεί με την Ευρώπη η ένταξη των μεταρρυθμίσεων σε ευρωπαϊκό πλαίσιο και ο τρόπος που αυτές θα θέσουν την Ελλάδα σε πορεία βιώσιμης ανάπτυξης, διατηρώντας την απρόσκοπτη χρηματοδοτική στήριξη της χώρας. Στα πλαίσια των μεταρρυθμίσεων και της χάραξης του νέου αναπτυξιακού σχεδίου της χώρας, οφείλουμε να εντάξουμε και την ενεργειακή μας πολιτική, προκειμένου να εξασφαλιστεί η ανάπτυξη σε μακροπρόθεσμο ορίζοντα και να αντιμετωπιστεί ένας αυξανόμενος διεθνής ανταγωνισμός. Η Ελλάδα έχει την ευκαιρία σήμερα, λόγω και της γεωπολιτικής συγκυρίας, να διαδραματίσει ένα σταθεροποιητικό ρόλο στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή και όχι μόνο. Σημαντική παράμετρος για την επίτευξη του στόχου αυτού είναι η κατά το δυνατόν ταχύτερη και αποδοτικότερη εκμετάλλευση των κοιτασμάτων υδρογονανθράκων της χώρας, αλλά και η ανάδειξή της σε ενεργειακό κόμβο. Την ευκαιρία αυτή έρχεται να αναδείξει το σημερινό συνέδριο, όπως και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα μιας ελληνικής στρατηγικής για την ενέργεια που θα αναγνωρίζει και θα αντιμετωπίζει τις προκλήσεις της εποχής και της περιοχής. Το ελληνοαμερικάνικο επιμελητήριο, από τη δικιά του μεριά, αναγνωρίζει και εκτιμά ιδιαίτερα την προσπάθεια αυτή και γι' αυτό υποστηρίζουμε όχι μόνο το σημερινό συνέδριο, αλλά θέτουμε και έναν ιδιαίτερο αποτελεσματικό μηχανισμό μας, όπως και το ευρύ δίκτυο των επαφών μας, κυρίως στις ΗΠΑ, στην υπηρεσία της κυβέρνησης, υποστηρίζοντας σταθερά τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της χώρας και της οικονομίας και προωθώντας ένα ανοιχτό, υγιές και βιώσιμο επιχειρηματικό περιβάλλον. Κυρίες και κύριοι σύνεδροι, με αυτές τις λίγες σκέψεις, θα ήθελα να συγχαρώ τους New York Times και τον Σημειών Τσομόκο για την επίκαιρη και κρίσιμη επιλογή της θεματολογίας, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση να απευθύνω τον σημερινό χαιρετισμό και να ευχηθώ καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Mr. President, for those remarks, and that actually provides the perfect opening for our panel, and I would like to invite everybody to come up here for the opening panel, which is going to set the tone for this conference. We're going to take a look at the environmental and security parameters of the EU's energy strategy. We're very pleased to have with us, in fact, if all the panelists could come up here, we'll be seated, and then, yeah, come on up. Let me introduce Robin Dunnigan, who's the Deputy Assistant Secretary for Energy Diplomacy at the United States State Department. If everybody from our panel could come up, Mr. Makis Papageorgiou, who's the former Deputy Minister of Environment, Energy and Climate Change.
Dr. Michael Atalidis is the chairman of the Geostrategic Council for the Republic of Cyprus. We also have Professor Yanis Maniatis, who is the former Minister of Environment, Energy, and Climate Change. And we're also very pleased to welcome to this panel Sergei, please pronounce thank you very much, Oleksiou, who's the chief advisor to the chairman of the board of Naftogaz and Ukraine. As we heard earlier this morning, obviously international events have had a profound impact since we last met here in Athens at this energy conference on energy security issues here in Europe. And they raise profound questions about how this region, as well as the United States, can address the energy security issue, as well as the need for diversification. All of the geopolitical events that we've seen recently have thrust this back to the top of the agenda. We all obviously are very aware of the political, economic, and military risks to the energy strategy here, which are now closer than they might appear, given the recent developments in Russia, Ukraine, and Turkey. And we also, are dealing with the issue, continued issue of Cyprus, as well as here in Greece, not only geopolitical instability, but also an ever-deepening economic and financial crisis are also playing a role. We also just heard the new Greek energy minister talk about address concerns that this government has on what he called hegemony, and also the issue of how issues of inequality can be addressed under the energy security rubric. So the looming question overall is how the European Union and the United States can address these challenges and promote future regional integration. So with that, I would love it if Robin Dunnigan could open up with some remarks. Each of our panelists is going to speak for about 7 minutes or so, and then we're going to have some Q&A up here and a discussion amongst our panelists, and then we'd love to open it up to you all for questions. So without further ado, Robin. Thank you. Can you hear me? Thank you very much, and thank you to the New York Times for hosting this at what I think is a pivotal time on energy issues, energy security issues here in Europe. It is a transformative time, and if we go up to 30,000-foot level for a second and look at what's happened in the demand and supply picture in the world. On the supply side, there are new producers in the world. The U.S. Tight oil and gas revolution has changed the supply picture, and the way gas and oil are moving around the world has changed dramatically. And on the demand side, demand has shifted from the OECD countries to non-OECD countries, really driven by China and India. And in the middle of this kind of remarkable supply and demand transformation, we have the ever-increasing reality that we are all connected when it comes to energy. And a disruption or volatility in prices on one side of the globe impacts countries on the other side of the globe. And it's one of the reasons that Europe and the United States energy security is so tightly integrated, and why we care so much about energy security in Europe. It absolutely impacts not only our friends and allies in Europe, but our own national security and energy security. I should start with remarking on the minister's remarks in a few areas where we couldn't agree more. There are areas where I think we would have a different approach, but where we do agree is that energy policy is absolutely critical to economic prosperity. And we need to get our energy policies right to ensure that everybody has access to affordable and sustainable energy, because that's absolutely critical to a country's economic growth. Our energy policy is also critical to our climate goals. If we don't get our energy policy right, nothing we do on climate change matters. We also agree that energy should be a source of cooperation and not conflict. So I think in those areas, getting our energy policy right is absolutely critical. And so maybe, since I want to keep my remarks brief, let me go through some of the areas where we've seen that play out. Let me start with Ukraine. I think that the Ukraine-Russia crisis has underscored how important it is that one nation not be dependent on one supply for its energy sources. That diversification is absolutely critical.
The Ukraine crisis has also showed us, and I'm glad that we have Naftogaz here, that getting your own internal house in order is important. And Naftogaz and the government of Ukraine are undertaking a really incredibly important energy reform, and we're working closely with them, as is the EU, and wish them all the best of luck. The Ukraine crisis also underscores the need for getting infrastructure in Europe right. Ukraine, the deal that Naftogaz made with Gazprom in November helped get Ukraine through this winter season, but equally important was the reverse flow of gas that came from Ukraine's neighbors, from Slovakia, Hungary, and Poland. So getting the infrastructure in place so that gas can flow always in Europe is absolutely critical. Moving to Europe, I want to just underscore that the United States, we're not new to working with Europe on sort of joint issues of energy security, and where, we've been doing this for decades, starting probably with the Baku-Tbilisi-Ceyhan oil pipeline back in the early 90s. We have an energy council, the US-EU Energy Council, through which we work together on where does our diplomatic engagement and our technical engagement and our research and technology, how can we cooperate with our European partners, both multilaterally and through the EU, to make progress on some of these key energy security and sustainability issues. When the new commission came in November, one of the first large meetings we did was a meeting of the US-EU Energy Council in December, where John Kerry, the council is chaired by Secretary Kerry and Secretary Moniz on our side, and their European counterparts, Mogherini, Šefčovič, and Cañete, the commission members. That's one of the first meetings we did where we talked in detail about how do we work together to get the picture right in Europe, so that some of the issues the minister mentioned, sustainability, prosperity, ensuring that energy is a tool of cooperation and not conflict. I was pleased to join the EU for the kickoff of their energy union strategy in Riga a couple of weeks ago. And we can debate about how the energy union strategy is going to be implemented, but as a framework, I think it's hard to disagree with some of the goals in the energy union strategy. And if you read it, words come up over and over again: resilience, diversification, sustainability, integration, efficiency, competitiveness. These are some key concepts that it's hard to disagree that they're goals that we should be working toward. Research and innovation is another one. Decarbonization. Getting to these goals requires a strategy and a roadmap that working together I think we can achieve. I want to mention very quickly before I turn to Southeast Europe what's happened in the Baltics. The Baltics are an energy island completely dependent on one source for gas, and they've taken some really important steps that have changed that picture in the last year. The opening of Lithuania's offshore floating regasification unit. Incredibly important. Why? Because for the first time, they can import non-Russian gas into the Baltics, meaning that they were able to renegotiate their contract with Gazprom, just having that diversification. It means that eventually, through the gas interconnector Poland-Lithuania, they'll be able to move that gas. Estonia has already done a virtual gas swap with Lithuania. They're working together to utilize the storage facilities in Latvia, that working together as a region, they can ensure that they're not dependent on only one source of supply. And let me be clear, Russia is going to and should continue to be an important supplier of gas to Europe, but it shouldn't be the only supplier. So here in Southern Europe, I think we can all agree that more needs to be done. And I'd like to start with the Southern Corridor and the importance of getting Caspian gas, non-Russian gas, into Europe through Turkey, through the TAP pipeline here in Greece. And I was very pleased to hear the minister reiterate the Greek government's support for the Southern Corridor and for TAP. Equally important, I think, is the interconnector with Bulgaria, Greece-Bulgaria, and we look forward to seeing progress on both of those pipelines in the near future. So I think that there are really two hurdles that we need to overcome, that need to be overcome, to get some of the infrastructure picture right here in Europe. And the first is financing. In some cases, energy security isn't free. Sometimes it means that the European Union, through its projects of common interest and the Connecting Europe facility,
has offered financing to get some of these infrastructure projects done. And sometimes governments need to take the cost, because sometimes you need to put, to get energy security right, it's not free, like I said. The second is, for lack of a better word, I'd like to call it distraction. Distraction in terms of focusing on infrastructure projects that are either years in the future or not necessarily achievable. I would put into the context, the distraction bucket, Turkish Stream, which I think is a project that, Turkish Stream, I put in quotes, some call it that, some call it something else, the new South Stream. But it's not a project that brings new gas to Europe. It's the same gas to the same customers through a different route. So finally, I just want to close by saying the U.S. will continue to be a partner with Europe as we work together toward these goals. And hopefully, we can ensure that energy is a source of economic prosperity and cooperation in the region. And I think working together, we can do that. Robin, that's energy prosperity and cooperation in the region is the biggest challenge. Let me go out of order here a little bit and actually ask Sergei to speak next, because on that very issue, obviously, Ukraine has been at the center of attention. Talk to us about how you see things unfolding going forward and the lessons of the recent past. Thank you. Ukraine lived through a dramatic and tragic year in 2014. Risks of disruption materialized over the year and proved to the whole world that they are closer than they might appear. If you depend on one player risk and this player is not governed by transparent and democratic rule or even commercial principles, for some reason, abruptly and without warning, the supply of gas or pricing or anything else can change dramatically. In the evolution of this, the actions of this one non-democratic player can be very direct, but also they can be very complex and very covered. With the use of all sovereign tool sets, espionage, bribery, etc. This can hurt not only one player, but the system as a whole. We all want to believe that the international relations system is built on the principles which were raised and improved over the years and generations. But 2014 can clearly show that there's always someone who thinks that these same rules do not apply to himself, or that these rules apply to exclusion, or that these rules can be applied which reverse the purpose of these rules. We expect commercial agents, companies to act reasonably and generating profits, but Ukraine's example over 2014 shows that these same commercial agents can waste billions of dollars in revenue, in unearned profits, in investments into unnecessary infrastructure, which makes no practical sense, not to themselves, not to the system which they want to serve. The only purpose of these investments and waste is to pursue political goals which some sovereign agents want to achieve. And this is really sad to see that this is not a hypothetical scenario, but a reality. A quick summary of what happened in Ukraine in 2014. After a revolution of dignity in February, we've seen a military annexation of Crimea and almost immediate unilateral doubling of the gas price and severing of the gas trade in terms from Gazprom. From June, Ukraine stopped consuming Russian gas
bought from Gazprom. In summer, we've seen the escalation of the military conflict in the east, and during the same period of time, Ukraine spent enormous effort to increase our import capacity for gas from EU. This was successful, and this was supported by our partners in the European Commission and particularly in the United States. And by the end of the year, we managed to build gas import infrastructure from EU countries, which can suffice 90% of our total import needs for the gas. And we are talking about big volumes here. Ukraine imports roughly 20 billion cubic meters of gas. Now we are capable of importing it not from Russia, but from EU. And during the same period of time, we were discussing with Gazprom the so-called winter energy package, but the pricing in the winter energy package was all the time worse than the commercially achievable price from the west direction. Along the way, Naftogaz spends enormous effort to make our market transparent, to clean up corruption and intransparency in the market which existed for many, many years. We spent a lot of effort to reduce and optimize Ukraine's gas consumption. We adopted and improved local legislation which brings the market in compliance with third energy package principles. The story continues as we speak. We, unfortunately, I'm sure we haven't seen all the actions, adverse actions by this one player, which turned its back on Ukraine in 2014. But if you look back, this happened to Ukraine on a major scale, on grandiose scale in terms of volume of energy at stake. But these same actions happened to our neighbors before. This happened in Eastern Europe, this happened in Baltics. Unfortunately, Russia can be very unpredictable in pursuing its political needs when talking about energy. And as we speak, we continue fighting. But this fight is impossible to win militarily or commercially, being vis-à-vis Russia alone. We need allies, and allies which share common principles, common vision of the future, and common values. With respect to energy, our values can be competition, fair play, transparent and accountable access to infrastructure, which in practice means wider and deeper use of third energy package principles without exclusions whatsoever. As I said, from June 2014, we imported almost no Russian gas. I don't recall a country which only in 1 year reversed and achieved so much in improving the balance of the system. But even not buying Russian gas from June 2014, we continue to be a trustworthy and accountable partner to our EU neighbors in terms of gas transit. We upgraded our transparency principles for infrastructure. We offered monitoring missions to our infrastructure to see that how the actual gas flows are distributed in order to liquidate any doubts and any ungrounded claims from Russia that some of the gas is misappropriated in process.
We learned quickly on our mistakes and of our mistakes in the past, and we are eager to share our experience with countries at risk. And Ukraine operates huge and very balanced gas transportation and storage infrastructure. And as I said, the flow of gas continues in transit for EU, but the flow of gas reversed totally for the use in Ukraine. Now we are operating at the maximum of our import capacity, but it doesn't mean that this import capacity from EU to Ukraine cannot be expanded. It can, and again, the guiding principles for this is the third energy package. If these goals achieved and our import capacities can be improved this year, not only Ukraine but also other countries can share our success in diversification of gas flow. Currently, by importing from EU, Ukraine achieves savings in excess of $100 million per month in gas purchase disparity between commercially oriented players of the West and Gazprom. If we expand our import infrastructure to EU, these benefits can be immediately available to the Baltic countries and to the Greece. Already this year, Balkan countries and Greece can have substantial savings in terms of gas purchase and gas basket balance. New infrastructure need to be built, and this need to be both ways infrastructure, and European Commission have a very good plan how to develop the infrastructure. New pieces of the puzzle are being put in place, but I think the major part of it is already acting, and this is a third energy package which will be expanded into energy union. But this infrastructure will take many, many years to achieve, while Ukrainian example shows that the positive effect can be achieved within 1 year. And again, I'm offering a debate for the expansion of Ukrainian gas import capacities from the West and further expansion of these EU-originated gas supplies to the Balkans. Thank you. As we know, the geopolitical challenges regarding Cyprus are of a slightly different magnitude, but perhaps no less important. Maybe we can move on to Michael Atalidis to talk to us about the situation there, recent developments, and how you see things unfolding. Thank you very much. Almost everyone who has spoken so far. Well, first of all, allow me please to clarify that the analysis I'm going to make is personal, and it's not the analysis of any particular organization, and certainly of no government. Almost everyone who's spoken so far has emphasized the fact that energy deposits have the potential of leading to cooperation, or alternatively leading towards conflict. And in a few words, I'd like to make a few points about the possibilities of moving in these two directions in the Eastern Mediterranean, and particularly in relation to the situation around Cyprus. Now, when the
the first more certain enunciations of natural gas finds around Cyprus were verified, the first judgments were very optimistic. And they were not just by the Cyprus government, certainly by the Cyprus government. Actually, the foreign minister of Cyprus expressed the thought that the energy finds in the surrounding Cyprus and in the Levant basin generally could lead to the kind of cooperation that hopefully would ultimately lead even to regional integration, in the sense of regional integration in the European Union. And he recalled that it was actually coal and steel that was the basis of regional integration in the European Union. So far, though, in actual fact, developments have not clearly and in a straight line led in this direction. And just to jump to one very prominent fact, last October, the Turkish Navy accompanied a seismic ship into the Cyprus Exclusive Economic Zone and announced that they would be conducting seismic investigations in what is clearly the exclusive economic zone of Cyprus, and the area exactly where the United States, the European Union, and everyone else recognizes is the area where Cyprus has the right to conduct drilling and use its natural resources. Why has Turkey done this? Well, there have been a variety of proposed explanations, starting from the fact that there are elections in June, going on to the fact that the aim is to prevent the exploitation of Cyprus gas reserves before the Cyprus problem is solved, which would be a strange aim because Turkey is claiming to act for the benefit of the Turkish Cypriots. Actually impeding the utilization of gas reserves is damaging everyone on Cyprus, both Greek Cypriots and Turkish Cypriots. And then probably the most basic reason that has been given as an explanation for these actions of Turkey is that Turkey views itself, the AKP government is a better way of referring to it rather than to Turkey, the AKP government sees itself as exercising a strong hegemony in the whole region of the Eastern Mediterranean and, if possible, the Middle East, and that therefore it is trying to prevent what in fact has been beginning steps in regional cooperation. The strange thing is that though we do have this very big problem insofar as the actions of the Turkish government are concerned, the gas finds or the suspected energy deposits which exist in the Levant basin have actually already led to some steps in cooperation, which actually indicate that the way that the Cyprus government perceives the situation, in other words, that in a region where unfortunately we have a number of conflicts, it could be possible to have a hub situation in which Cyprus serves as the facilitator and the center for a number of spokes of cooperation that extend from various countries in the region. We have already seen some of this. We have seen the announcement by Israel that it would provide gas to some of its neighbors. We have seen the cooperation of Cyprus and Israel and the discussion of a number of possible alternatives in which Cyprus and Israeli deposits could be used in cooperation. There have been discussions between Cyprus and Egypt about the possibility of Cyprus supplying natural gas to Egypt. So despite the fact that
there are certain issues, there are important issues. We have seen the natural tendency towards finding ways which lead to cooperation, with Cyprus acting as a hub for this cooperation. I should add here a political fact, which is that other than the issue with Turkey, Cyprus has very, very close and very, very friendly relations with all the countries of the Eastern Mediterranean. We have even had an Israeli idea, which I was very interested to hear Minister Lafazanis refer to a few minutes ago, which is that there could be a way of transporting energy resources from Israel to Cyprus to Greece and from there on to Italy, which is also an extremely interesting idea, and an idea which would actually clearly be of great benefit to the more general aims of the United States and Europe in the region. So despite the very serious problem which has arisen with the explicit and through actions statement of Turkey that it does not wish any regional cooperation to take place, of which it is not the center, in other words, that it would be the hegemon in this region, there is considerable evidence that we could have this regional cooperation developing. What do we need to do? Well, clearly someone who can speak to the Turkish government should speak to the Turkish government, and obviously the people who can speak to the Turkish government are the United States government and the European Union. The possible regional cooperation, the possible regional integration is obviously of very great significance for the stability of the region of the Eastern Mediterranean. It is very great significance for the energy security of Europe, and therefore more should be done than the theoretical recognition of the right of all the countries in the region to exploit their natural resources. There should be more efforts to establish in reality what a recent Hudson Institute study called a law-based system of prosperity and stability in the Eastern Mediterranean. Thank you. Issues of prosperity and stability are a central theme of the new government here in Greece. And at this point, I would love to turn, of course, to our Greek counterparts on the panel to address the situation, maybe beginning with Yanis Maniatis, since you were the former Minister of Environment, Energy and Climate Change. Maybe you could speak to us about what should the energy strategy of Greece be going forward, especially under this new government. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω. Thank you very much for the invitation, for the participation in this event. Θεωρώ ότι η σημερινή συνάντηση είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση, διότι έρχεται στον κατάλληλο χρόνο και θα μας δοθεί δυνατότητα δημόσια να συζητήσουμε ίσως το πιο σπουδαίο ζήτημα των τελευταίων δεκαετιών, που είναι η σχέση ανάμεσα στη γεωπολιτική, την οικονομία, την ενεργειακή ασφάλεια και την ευημερία των λαών σε μια περιοχή η οποία ευρύτερα διακρίνεται για την εξαιρετική ρευστότητά της. Θα προσπαθήσω πολύ σύντομα να περιγράψω 3 σημεία τα οποία θεωρώ ότι, συμπληρώνοντας τις τοποθετήσεις των φίλων και τις εισαγωγικές παρατηρήσεις, θα μας δώσουν καλή τροφή για συζήτηση. Το πρώτο είναι ποιο είναι το ευρύτερο γεωπολιτικό περιβάλλον και πώς εμείς ως Ευρώπη και χώρα προσδιοριζόμαστε μέσα σε αυτό. Το δεύτερο, ποια είναι η ευρωπαϊκή απάντηση σε αυτό το περιβάλλον. Και το τρίτο ζήτημα είναι κατά πόσο η εθνική ελληνική ενεργειακή στρατηγική συμμετέχει θετικά σε αυτή την κατεύθυνση. Σπέβδω να πω από την αρχή ότι ειδικά για την στρατηγική της Ελλάδας, τα βασικά της χαρακτηριστικά πρέπει να είναι τα ακόλουθα.
σταθερότητα, συνέχεια στις πολιτικές, συνέπεια, επενδυτική ελκυστικότητα, διασφάλιση και ενίσχυση της περιφερειακής συνεργασίας, και εδώ επιτρέψτε μου να θυμίσω τις ήδη αναπτυγμένες περιφερειακές ενεργειακές σχέσεις με Κύπρο, Ισραήλ, Αίγυπτο, Βουλγαρία, Ιταλία και Αλβανία τουλάχιστον, που θα πρέπει σε αυτή την κατεύθυνση να συνεχίσουμε. Ασφαλώς στόχος της χώρας πρέπει να συνεχίσει να είναι η γεωπολιτική της αναβάθμιση. Ασφαλέστατα στόχος πρέπει να είναι μέσα από τις πολιτικές που έχουν αρχίσει να υλοποιούνται και ελπίζω θα συνεχίσουν να υλοποιούνται. Είναι η διασφάλιση των εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων στις οικονομικές ζώνες. Ασφαλέστατα θα πρέπει να ενισχυθεί η διαδικασία που έχει ξεκινήσει ώστε η Ελλάδα να γίνει ένα ενεργειακό hub, ένας ενεργειακός κόμβος της Νότιας Ευρώπης στο πλαίσιο των ευρωπαϊκών πολιτικών. Και τέλος, για καθαρά την εσωτερική πολιτική σκηνή, θεωρώ πως είναι απαραίτητο να συνεχιστούν οι πολιτικές πρωτοβουλίες για την καταπολέμηση της ενεργειακής φτώχειας και την ενίσχυση της ενεργειακής δημοκρατίας. Ξεκινώ με την πρώτη παρατήρηση, το ευρύτερο γεωπολιτικό περιβάλλον. Ίσως είναι το μόνο που θα αρκούσε να πει κανείς, είναι ότι είναι η πρώτη φορά που προβλέπουμε ότι δεν μπορούμε να προβλέψουμε απολύτως τίποτε. Ό,τι γνωρίζουμε 2 μήνες πριν, μπορεί 2 μήνες μετά να έχει απολύτως ανατραπεί. Ζούμε σε έναν κόσμο με ασύμμετρες απειλές, πολυπαραμετρικό, πολυπολικό και με υψηλή ρευστότητα. Ζούμε και είμαστε μέρος μιας Ευρώπης η οποία γεωπολιτικά είναι αμήχανη, συντηρητική, φοβική, χωρίς εξωτερική πολιτική, με μείωση της ανταγωνιστικότητας, γυράσκουσα πληθυσμιακά και με έντονους εθνικισμούς, κυρίως οικονομικούς. Όμως, αυτή η Ευρώπη του ευρωσκεπτικισμού και μερικές φορές των ενισχύσεων των ακροδεξιών κομμάτων σε αρκετές χώρες, ταυτόχρονα η Ευρώπη αυτή αποτελεί το μοναδικό παγκόσμιο πείραμα συνεργασίας λαών, ευημερίας, δημοκρατίας και άσκησης δικαιωμάτων που θα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει και να ενισχυθεί. Έχουμε επίσης μια Ευρώπη η οποία είναι απίστευτα εξαρτημένη από τρίτες χώρες στα ενεργειακά. 90% στο πετρέλαιο, 65% στο φυσικό αέριο. Αυτό σημαίνει αδυναμία της Ευρώπης, ως αποτέλεσμα της ενεργειακής εξάρτησης, αδυναμία της Ευρώπης να ασκήσει σοβαρή εξωτερική πολιτική. Και βεβαίως, στην ευρύτερη γειτονία μας ζούμε στην περιοχή ενός φλεγόμενου τόξου, φλεγόμενου από ρευστότητα, αστάθεια, εμφύλιους πολέμους, ξεκινώντας από Ουκρανία και κατεβαίνοντας σε Συρία, Ιράκ, Αίγυπτο, Λιβύη. Σε αυτό το ευρύτερο περιβάλλον, η Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα η Ελλάδα σε στενή συνεργασία με την Κύπρο μπορούν να αποτελέσουν οάσεις σταθερότητας, ευημερίας, ειρήνης και περιφερειακής συνεργασίας. Έρχομαι τώρα στο δεύτερο ζήτημα, που είναι η Ευρώπη πώς απαντά σε αυτό το συνολικότερο πλαίσιο. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μία παρομοίωση. Θεωρώ ότι αυτό που ζούμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση στον ενεργειακό τομέα σήμερα, πρόσφατα, είναι το ανάλογο αυτού που έζησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες το 2007 και η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες του Νότου, Ελλάδα, Ιρλανδία και Πορτογαλία, όταν ξέσπασε η χρηματοοικονομική κρίση. Το ανάλογο ζούμε τώρα στον ενεργειακό τομέα. Πού ήμασταν τότε? Ήμασταν μπροστά στο ξέσπασμα μιας μεγάλης, ξεκινώντας από τη Lehman Brothers, μιας μεγάλης παγκόσμιας χρηματοοικονομικής κρίσης που γρήγορα πέρασε τα σύνορα του Ατλαντικού και έφτασε στην Ευρώπη, με απροετοίμαστους τους θεσμούς όλων, χωρίς καμία πρόβλεψη για επεκτατικές πολιτικές,
και σε μια Ευρώπη μάλιστα με διαφορετικά φορολογικά καθεστώτα, με απουσία μηχανισμών αλληλεγγύης, με μικρό κοινοτικό προϋπολογισμό και που μόνο πρόσφατα κατάφερε κάτι να κάνει στην τραπεζική εποπτεία, πάντα όμως στο πλαίσιο μιας διαρκώς ασκούμενης, συντηρητικής οικονομικής πολιτικής. Τι συμβαίνει τώρα στην ενέργεια, ποιο είναι το ανάλογο? Στην ενέργεια το ανάλογο είναι ότι μέχρι τώρα έδωσε η Ευρώπη έμφαση κυρίως στην ολοκλήρωση της εσωτερικής αγοράς. Και ξέχασε πολλά άλλα σπουδαία ζητήματα, τα οποία χαίρομαι να πω έχουν ανοίξει ως διάλογος στο πλαίσιο της νέας ανακοίνωσης της Ενεργειακής Ένωσης, για την οποία μάλιστα οφείλω να πω πως η Ελλάδα, και θα το καταγράψω αμέσως μετά, έχει 3 πολύ σημαντικές συμβολές. Τι γίνεται μέχρι και σήμερα στην ενεργειακή πολιτική, στην ενεργειακή κρίση των κρατών μελών, πλην της προσπάθειας για ενιαία ενεργειακή αγορά? Έχουμε πρώτα απ' όλα εθνικές πολιτικές. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι χώρες όπως η Γερμανία αντιδρούν και ισχυρές άλλες χώρες που μπορούν μόνες τους να διαπραγματευτούν με τρίτους προμηθευτές, αντιδρούν πάρα πολύ στην ύπαρξη μηχανισμών αλληλεγγύης, οι οποίοι μηχανισμοί αλληλεγγύης πάντα στηρίζουν τις ασθενέστερες και μικρότερες χώρες. Άρα έχουμε εθνικές ενεργειακές πολιτικές που πάντα διευκολύνουν τους ισχυρούς. Δεν έχουμε αλληλεγγύη στον ενεργειακό τομέα. Έχουμε ελλείπουσες διασυνδέσεις και πολύ λίγες αντίστροφες ροές στα δίκτυα του φυσικού αερίου. Έχουμε μόνον εθνικές διαπραγματεύσεις με προμηθευτές ενεργειακών αγαθών και καμία συνεργασία ανάμεσα στα κράτη-μέλη. Έχουμε χαμηλό προϋπολογισμό και να κλείσω λέγοντας ότι μας ελείπει η σημαντικότερη, θα την ονόμαζα, 5η ελευθερία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας θυμίζω ότι ζούμε με 4 ελευθερίες. Ελευθερία ανθρώπων, ελευθερία κεφαλαίων, ελευθερία αγαθών και ελευθερία υπηρεσιών. Ήρθε πια η ώρα να έχουμε και ελευθερία μετακινήσεων και μεταφοράς ενεργειακών αγαθών προς όφελος των πολιτών, των νοικοκυριών και της ανταγωνιστικότητας μέσω χαμηλότερων τιμών ενεργειακών και της ανταγωνιστικότητας της ευρωπαϊκής βιομηχανίας. Τι προβλέπει η Ενεργειακή Ένωση? Ποιος είναι ο στόχος της? Πρώτα απ' όλα ο στόχος είναι να αφυπνιστεί η Ευρώπη, η οποία δαπανά κάθε μέρα για εισαγωγές ενεργειακών αγαθών, κάθε μέρα 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ δαπανά κάθε μέρα η Ευρωπαϊκή Ένωση για εισαγωγές ενεργειακών αγαθών από τρίτες χώρες. Στόχος ασφαλώς είναι η ασφάλεια εφοδιασμού. Αυτές είναι οι βασικές αρχές. Ασφάλεια εφοδιασμού, βιωσιμότητα και αειφορία στο ενεργειακό μείγμα και βεβαίως ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας στις επιχειρήσεις και ασφαλώς ανταγωνιστικές φτηνές τιμές για τα νοικοκυριά. Σημειώνω το εξής. Εάν καταφέρει η Ένωση να συμφωνήσει στο ότι εκτός της ενιαίας ευρωπαϊκής αγοράς χρειάζεται η κοινοτική αλληλεγγύη, όπως εμείς τη διεκδικήσαμε και την κερδίσαμε στη διάρκεια της κρίσης, προτείνοντας συγκεκριμένο μηχανισμό κοινοτικής αλληλεγγύης στα ζητήματα του LNG, τότε η Ένωση θα έχει κάνει ένα σημαντικό βήμα θετικό για τους λαούς. Η εξοικονόμηση ενέργειας αποτελεί το δεύτερο ζήτημα στο οποίο η Ελλάδα, μαζί με τη συνεργασία και άλλων 4 χωρών, έβαλε το ζήτημα της εξοικονόμησης ενέργειας ως έναν σπουδαίο ενεργειακό στόχο που βοηθά πάρα πολύ τη μείωση της ενεργειακής εξάρτησης, δίνει δουλειές, δημιουργεί θέσεις εργασίας στις ευρωπαϊκές οικονομίες και στηρίζει κυρίως τα νοικοκυριά μεσαίου και χαμηλού εισοδήματος.
Και μιλούμε για εκατομμύρια θέσεις εργασίας στον τομέα της εξοικονόμησης ενέργειας, ιδιαίτερα στον κτηριακό τομέα. Και θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, επιτέλους, να ανακατευθυνθούν τα κονδύλια της Ένωσης για Innovation και R&D στα ζητήματα της ενεργειακής στήριξης σε νέες τεχνολογίες, σε διασφάλιση νέων μηχανισμών αποθήκευσης, ηλεκτροκίνησης και κυρίως σε μια κατεύθυνση όδευσης προς οικονομίες χαμηλών εκπομπών άνθρακα. Θυμίζω, είναι σε εξέλιξη το φιλόδοξο πρόγραμμα, το φιλόδοξο πακέτο Juncker για τα 315 δισεκατομμύρια ευρώ. Εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη υπερφιλοδοξία, θα έλεγα, διότι από τα 20-25 δις που προβλέπεται να βάλει ο κοινοτικός προϋπολογισμός, φαίνεται ότι υπεραισιόδοξα εκτιμούμε ότι η μόχλευση μπορεί να φέρει άλλα τόσα. Εύχομαι να είναι έτσι, πάντως χρήσιμο θα ήταν η Ένωση να βοηθήσει ακόμη περισσότερο το πακέτο Juncker. Και θυμίζω ότι σε αυτό το πακέτο Juncker η Ελλάδα έχει προτείνει 17 έργα συνολικού προϋπολογισμού 15 δισεκατομμυρίων ευρώ, μεταξύ των οποίων η μεγάλη αγωγή, μιλώ για τον EastMed, για τον σχεδιασμό μεταφοράς φυσικού αερίου από κυπριακά, ισραηλινά και ελληνικά κοιτάσματα προς Ιταλία κλπ. Μιλώ για 2,5 δις για εξοικονόμηση ενέργειας και μιλώ και για πολλά ακόμη άλλα, όπως ο ΤΑΠ και οι υπόγειες αποθήκες φυσικού αερίου. Συνοψίζω, η Ελλάδα ενεργά έχει συμμετάσχει στη διαμόρφωση της ενεργειακής πολιτικής, ζητώντας ενιαία διαπραγμάτευση, ιδιαίτερα για τις πιο ευαίσθητες και ασθενέστερες χώρες, στα ζητήματα προμηθειών ενεργειακών αγαθών. Έχει δεύτερον στηρίξει και έχει γίνει αποδεκτό την εξοικονόμηση ενέργειας ως έναν βασικό μοχλό ενεργειακής στρατηγικής. Και έχει απολύτως στηρίξει και επίσης έχει ενταχθεί στην Ενεργειακή Ένωση η ύπαρξη μηχανισμού αλληλεγγύης, ιδιαίτερα για το LNG σε εποχές κρίσης. Και κλείνω με το συγκριτικό πλεονέκτημα που έχει η Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει μια εξαιρετική γεωγραφική θέση. Έχει σοβαρότατες ενδείξεις ότι μπορεί να αποτελέσει ένα νέο, απολύτως νέο, τροφοδότη με φυσικό αέριο και πετρέλαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ασφαλώς και της εθνικής αγοράς. Διεκδικεί πια, εκτός από τον ΤΑΠ, τον οποίο έχουμε στηρίξει απολύτως και χαίρομαι που ο κύριος Υπουργός συνεχίζουμε στην ίδια κατεύθυνση μαζί και με τον ΤΑΠ και τον IGB, όπου με τη Βουλγαρία έχουμε επίσης συμφωνήσει ότι μέσα στο Μάιο θα πάρθει η οριστική απόφαση για την τελική επενδυτική απόφαση σε μία κατεύθυνση υλοποίησης του κάθε του αγωγού από Ελλάδα, Βουλγαρία, Ρουμανία, Ουγγαρία και στη συνέχεια προς χώρες Βίζεγκραντ. Και επιπλέον, επιτρέψτε μου να πω ότι η Ελλάδα έχει μία εκπληκτική ευκαιρία τώρα. Η σχέση ευρώ-δολαρίου πέφτει, διευκολύνει την Ελλάδα, το λιγότερο σκληρό ευρώ. Οι τιμές του πετρελαίου πέφτουν, διευκολύνει επίσης την Ελλάδα. Η χρηματοπιστωτική ρευστότητα δίνεται το 1,13 από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και τα spreads των ευρωπαϊκών ομολόγων είναι πολύ χαμηλά. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για την Ελλάδα. Και τελειώνω με τα ζητήματα των ελληνικών υδρογονανθράκων. Γνωρίζετε όλοι πολύ καλά ότι τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε καλύψει το κενό πάνω από 15 ετών. Η Ελλάδα πια έχει 3 εγκατεστημένους αναδόχους, 3 δεσμευτικές προσφορές, 6 διαγωνισμοί και στον αέρα ένα μεγάλο διαγωνισμό για 20 θαλάσσια οικόπεδα. Τονίζω, σημειώνω με απόλυτη έμφαση. Τα 20 θαλάσσια οικόπεδα στην Υφαλοκρηπίδα και την αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ελλάδας που έχουν σχεδιαστεί με βάση το νόμο 4001 του 2011 που προβλέπει ενσωμάτωση του διεθνούς δικαίου, του δικαίου της θάλασσας και πλήρη κατοχύρωση των εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδας σε σχέση με οποιαδήποτε τρίτη χώρα, η εθνική αυτή προσπάθεια δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να καθυστερήσει, σε καμία περίπτωση να αναβληθεί, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να στείλουμε το μήνυμα της οπισθοχώρησης απέναντι σε ένα ζήτημα που αποτελεί την σπουδαιότερη κίνηση
άσκησης κυριαρχικών δικαιωμάτων τα τελευταία 40 χρόνια. Με αυτές τις σκέψεις θέλω και πάλι να ευχαριστήσω και να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μαζί σας και με χαρά θα απαντήσω σε όποια ερώτηση τεθεί. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much. Thank you. Thank you so much, Yannis. Let's move on to Makis Papageorgiou. I'm sure that you probably won't disagree with much of what's just been said. There is obviously a lot of... Please, yeah, go ahead. And as we've just heard, obviously Greece continues to have a lot of potential, but it would be interesting to hear what is the likelihood of the energy vision that was just outlined for Greece likely to actually come to fruition. And after we hear from you, we'd be happy to open things up to the audience for questions. Καλημέρα και από μένα, κυρίες και κύριοι. Καταρχήν, επιτρέψτε μου να συγχαρώ την Καθημερινή και τους New York Times που για τρίτη συνεχή χρονιά διοργανώνουν στη χώρα μας ένα συνέδριο με θέμα την ενέργεια. Καταρχήν, λέγοντας αυτό το γεγονός και μόνο, το ότι βρισκόμαστε εδώ και συζητούμε για την ενεργειακή ασφάλεια και συνεργασία στην περιοχή μας και την Ευρώπη, από μόνο του αποτελεί μια φυσική συνέχεια, και επιτρέψτε μου να το πω, των επιτυχιών της κυβέρνησης του Αντώνη Σαμαρά στον ενεργειακό τομέα. Μια προσπάθεια στην οποία είχα την τιμή να συμμετέχω. Έχω λοιπόν την καλύτερη δυνατή εικόνα ως συμμετέχον σε αυτή την προσπάθεια, όπως είπα, να ξέρω πού βρισκόμασταν όταν ξεκινήσαμε. Όταν παραλάβαμε πριν από 2,5 χρόνια μια ενεργειακή αγορά που ακροβατούσε τότε στο χείλος της κατάρρευσης, υπό τον ασφικτικό κλειό των ελλημάτων που προκάλεσε η οικονομική κρίση, αλλά και οι στρεβλώσεις πολλών δεκαετιών. Και πράγματι, πετύχαμε όχι μόνο να αντιθασεύσουμε αυτούς τους κινδύνους και να αποτρέψουμε την καταστροφή, αλλά παράλληλα καταφέραμε να παραδώσουμε ένα ενεργειακό τομέα λειτουργικό και υγιή. Και το κυριότερο, με μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης για το μέλλον. Προωθήσαμε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα μεταρρυθμίσεις που δεν είχαν γίνει επί δεκαετίες στην Ελλάδα, σε ολόκληρο το φάσμα της αγοράς. Μεταρρυθμίσεις που δεν έχουν γίνει πουθενά σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα και μάλιστα υπό πολύ ευκολότερες συνθήκες. Φέραμε στη χώρα μας αναπτυξιακά έργα πνοής και δρομολογήσαμε επενδύσεις που αναβάθμισαν την εικόνα της χώρας μας διεθνώς και αναμένεται να δημιουργήσουν και τις ανάλογες πολλές χιλιάδες θέσεις εργασίας μέσα στα προσεχή χρόνια που έχουμε μπροστά μας. Παραδώσαμε έτσι στη νέα κυβέρνηση ένα ενεργειακό τομέα με μεγάλες προοπτικές, ώστε να στηρίξει την επανεκκίνηση της αναπτυξιακής πορείας της ελληνικής οικονομίας, που ήδη από το περασμένο έτος είχαμε πετύχει, αλλά η εκλογική διαδικασία, όπως ξέρετε, την ανέκοψε. Δεν είναι μείζον αυτή τη στιγμή να συζητήσουμε για το τι έκανε η σημερινή κυβέρνηση όσο ήταν στην αντιπολίτευση. Αυτή τη στιγμή, για όλους μας, προέχει να διασφαλιστεί η ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Να προστατευτούν οι θυσίες που έκαναν όλα αυτά τα χρόνια οι Έλληνες πολίτες, οι οποίες σαφώς αποσκοπούσαν και στην προστασία του ευρωπαϊκού κεκτημένου, στην ασφάλεια και στις προοπτικές που παρέχει αυτό το κεκτημένο. Είναι τώρα καθήκον της νέας κυβέρνησης να χτίσει πάνω στις βάσεις που μεθοδικά και με σταθερά βήματα βάλαμε τα προηγούμενα χρόνια για να δημιουργήσουμε μία αγορά ενέργειας που θα λειτουργεί με τα πλέον σύγχρονα ευρωπαϊκά πρότυπα. Η Ευρώπη τα τελευταία χρόνια, όπως όλοι γνωρίζετε σε αυτή την αίθουσα, επιταχύνει το βηματισμό της για μία ακόμη μεγαλύτερη συνεργασία, για αυξημένη ενεργειακή ασφάλεια, για μεγαλύτερη θωράκιση απέναντι στους θύλακες αστάθειας που βρίσκονται στις παρυφές της και αναπεριόδους αναζωπυρώνονται επικίνδυνα, είτε μέσω περιπλοκών στις σχέσεις Ρωσίας-Ουκρανίας, είτε λόγω της εντυνόμενης αστάθειας, κάτι που παρατηρούμε συνέχεια, στη Μέση Ανατολή. Ουσιαστικά η Ευρωπαϊκή Ένωση προωθεί με ολοένα και ταχύτερο ρυθμό την ολοκλήρωση
της εσωτερικής αγοράς. Ενθαρρύνει τις διακρατικές συνεργασίες και τις νέες επενδύσεις για έργα διασυνδέσεων και υποδομών, χρηματοδοτώντας τες με εργαλεία που ήδη υπάρχουν, όπως το Connecting Europe Facility, το Horizon 2020, αλλά και το καινούριο πακέτο Juncker 300 δισεκατομμυρίων ευρώ. Πρωτοπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση σε πρωτοβουλίες όπως είναι οι κλιματικές πολιτικές και οι στόχοι μείωσης των ρήπων σε ευρωπαϊκό επίπεδο, που ευχή όλων είναι από τη φετινή σύνοδο στο Παρίσι να επεκταθούν και σε παγκόσμιο επίπεδο. Προχωρεί σε εγχειρήματα όπως αυτό της Ενεργειακής Ένωσης, που εγκρίθηκε την περασμένη εβδομάδα στην Κομισιόν. Εμείς κάναμε ό,τι ήταν δυνατόν τα 2,5 τελευταία χρόνια να μετατρέψουμε την Ελλάδα από παρατηρητή σε μέτοχο και αρρωγό των εξελίξεων, των ενεργειακών εξελίξεων στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Προωθήσαμε τη στρατηγική απελευθέρωση των αγορών ηλεκτρισμού και φυσικού αερίου και βγάλαμε την Ελλάδα από την ενεργειακή απομόνωση για να προσελκύσουμε ιδιωτικές επενδύσεις και να αναβαθμίσουμε την εικόνα και το διεθνή ρόλο της χώρας μας. Έτσι, μπήκαμε στον παγκόσμιο ενεργειακό χάρτη με τον αγωγό φυσικού αερίου TAP, τη μεγαλύτερη επένδυση των τελευταίων δεκαετιών στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Ενώ παράλληλα ενισχύσαμε τη συνεργασία με τους γείτονές μας στην Ανατολική Μεσόγειο, προωθώντας και άλλα σημαντικά έργα με διεθνή αντίκτυπο, όπως είναι φυσικά ο ελληνοβουλγαρικός αγωγός IGB, που ανοίγει ένα νέο διάδρομο ενεργειακής ροής προς την καρδιά της Ευρώπης. Όπως είναι επίσης η αναβάθμιση του τερματικού υγροποιημένου σταθμού φυσικού αερίου της Ρεβιθούσας με την τρίτη δεξαμενή, που ήδη έχει ξεκινήσει, και φυσικά η προώθηση του σχεδιασμού για ένα δεύτερο τερματικό LNG στη Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, ώστε να θωρακίσουμε την Ελλάδα από ενεργειακές κρίσεις και επιπλέον να ενισχύσουμε το ρόλο μας ως η σημαντικότερη πύλη προμήθειας υγροποιημένου φυσικού αερίου για την περιοχή των Βαλκανίων. Αντίστοιχα, προωθήσαμε την ενεργειακή συνεργασία και στον ηλεκτρικό τομέα, με την επαναλειτουργία του ηλεκτρικού καλωδίου διασύνδεσης με την Ιταλία, συζητώντας ταυτόχρονα τη δημιουργία δεύτερου καλωδίου προς την Ιταλία, την προώθηση της ηλεκτρικής διασύνδεσης της Κύπρου με την Κρήτη και φυσικά την Ηπειρωτική Ελλάδα. Και φυσικά δεν θα ήθελα να ξεχάσω ότι βγάλαμε από το σιρτάρι, όπου ήταν επί δεκαετίες ξεχασμένο, και κάναμε πραγματικότητα το σχέδιο ηλεκτρικής διασύνδεσης των Κυκλάδων με την Ηπειρωτική Ελλάδα, που ήδη έχει ξεκινήσει και υλοποιείται. Ενώ παράλληλα επιταχύναμε και την υλοποίηση ηλεκτρικής διασύνδεσης με την Κρήτη, ώστε να ανακουφίσουμε ακόμη πιο αποφασιστικά τον Έλληνα καταναλωτή κατά πολλές εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ ετησίως. Αξιοποιώντας παράλληλα προς όφελός του όλες τις μεγάλες προοπτικές των νησιών μας να τροφοδοτούνται με οικονομικότερο και περιβαλλοντικά φιλικότερο τρόπο. Πετύχαμε το σύνολο των διακρατικών έργων ελληνικού ενδιαφέροντος να ενταχθούν στη λίστα με τα έργα κοινού ενδιαφέροντος, τα γνωστά PCIs της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να εξασφαλίσουμε τους ευρωπαϊκούς πόρους με ευνοϊκές συνθήκες χρηματοδότησης για την ταχύτερη δυνατή υλοποίηση των έργων αυτών. Προκειμένου λοιπόν η νέα κυβέρνηση να μην θέσει σε κίνδυνο όλα αυτά τα μεγάλα βήματα προόδου που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια, πρέπει σίγουρα σε κάποια ζητήματα να ξεκαθαρίσει κάποια θέση επ' αυτών, που μερικές φορές είναι επαμφωτερίζουσα. Όπως παραδείγματος χάριν, τι θα γίνει με τη μεγάλη επένδυση της ΣΟΚΑΡ στο ΔΕΣΒΑ, που εκκρεμεί, όπως ξέρετε, στις Ευρωπαϊκές Αρχές Ανταγωνισμού η τελική απόφαση και συνδέεται σαφώς με την υπόθεση και την συνέργεια με τον ΤΑΠ. Ή, αν θέλετε, μια και αναφέραμε στον ΤΑΠ, όσον αφορά τον ΤΑΠ,
Η ελληνική συμμετοχή στον ΤΑΠ με την εξαγορά του 5% από την έναρξη της εμπορικής λειτουργίας το 2020, όπως υπολογίζεται, έχει εξασφαλιστεί από την συμφωνία που ήδη υπάρχει και έχουμε υπογράψει με τον ΤΑΠ και με τη σύμφωνη γνώμη όλων των μετόχων αυτού. Επιπλέον, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και να ξέρουμε από πλευράς της κυβέρνησης τι θα γίνει με την ολοκλήρωση της ενιαίας αγοράς, την απελευθέρωση των αγορών ενέργειας, την ανεξαρτησία των ρυθμιστικών αρχών. Είναι τελικά η προώθηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για μεταρρυθμίσεις και εξυγίανση, μια πρωτοβουλία πολύ σημαντική, που οδηγεί ουσιαστικά στην πραγματική απελευθέρωση για επενδύσεις, για ανταγωνισμό, που όπως όλοι γνωρίζουμε απέδωσε ωφέλη και ευημερία όπου και αν εφαρμόστηκε στην Ευρώπη. Και τελικά θα πρέπει να προχωρήσουν οι έρευνες για τους υδρογονάνθρακες, που επιμονή, θα έλεγα, και ιδιαίτερα του συναδέλφου του κ. Μανιάτη, προωθήθηκε έντονα αυτά τα χρόνια, ώστε να έχουμε γρήγορα αποτελέσματα. Γιατί οι στρατηγικές συνεργασίες που συγκροτήσαμε με τους γείτονές μας στην Ανατολική Μεσόγειο για την αξιοποίηση αυτού του ενεργειακού πλούτου της χώρας είναι στρατηγικά κρίσιμο για την Ελλάδα. Σίγουρα, είμαι βέβαιος, κανείς δεν θέλει να δει να ατινάζονται στον αέρα οι προσπάθειες που έγιναν τα τελευταία χρόνια, ώστε η Ελλάδα να αναπτύξει τα αποθέματά της και να γίνει μια μέρα παραγωγός χώρα. Δυστυχώς, το πρώτο δείγμα γραφής του διαγωνισμού για τη Δυτική Ελλάδα δεν ήταν καλό. Αποχώρησε το σύνολο των διεθνών επενδυτών. Ακόμη και η ΕΝΕΛ, που ήταν αυτή που πρώτη έκανε αίτημα για έρευνες στην περιοχή. Πρέπει λοιπόν να πούμε κάτι πολύ ξεκάθαρο που ισχύει για όλους μας. Η δημιουργική ασάφεια δεν έχει θέση στον ενεργειακό τομέα. Οι σχεδιασμοί στον ενεργειακό τομέα γίνονται με ορίζοντα δεκαετιών. Τα επενδυτικά πλάνα αποτιμώνται με ακρίβεια δεκαετιών και η αδράνεια είναι ο μόνος σίγουρος για να μην υπάρχουν θετικά αποτελέσματα. Την ώρα λοιπόν που η Ευρώπη επιλέγει τη συνεργασία και τις επενδύσεις ως μέσο επίλυσης των προβλημάτων και σύσφυξης των σχέσεων ανάμεσα στους εταίρους, η Ελλάδα δεν μπορεί και δεν πρέπει να επιλέξει την απομόνωση. Δώσαμε πολύ σκληρό αγώνα αυτά τα 2,5 χρόνια για να βγάλουμε τον τόπο μας από την απομόνωση. Και ανεξαρτήτως το τι έγινε απέναντί μας όταν κάναμε αυτήν την εθνική προσπάθεια, εμείς θα κάνουμε ξανά για μία ακόμη φορά το καθήκον μας. Θα στηρίξουμε ό,τι χρειάζεται προκειμένου η πυξίδα της χώρας να παραμείνει σταθερά προσανατολισμένη στην ευρωπαϊκή της πορεία. Αλλά και θα αντιδράσουμε σκληρά όταν οι ιδεολειψίες ή άλλες ενέργειες συγκρούονται με το εθνικό συμφέρον και διακινδυνεύουν το ευρωπαϊκό μας μέλλον. Αυτό το ρόλο θα τον παίξουμε στο ακέραιο. Τη χώρα, τον τόπο μας, βάλαμε πάνω απ' όλα ως κυβέρνηση. Το ίδιο σκοπεύουμε να πράξουμε και ως αξιωματική αντιπολίτευση. Σας ευχαριστώ πολύ. Let's move directly to the floor to take questions. Since we're running out of time, let's take at least 2 or 3 questions from the audience. If you could please raise your hand so that I can see you and call on you. It's a little difficult to see. Oh, I'm sorry. Okay. While we're waiting for the minister to take his leave, actually, let me just throw one question out there to the panelists. And it is a question, actually, that I'm just going to base off of the last several remarks that we've heard. It's
there are two questions that I have. One is, of course, about Greece, and the other one is more broadly about EU energy strategy. But regarding Greece, from an outside perspective, from those of us who are looking from the outside in at Greece, we are obviously in a period of transition right now. And there, however, remain questions, as was raised a little bit earlier today, about the economic and financial stability of the country. And one question that I actually hear a lot of people asking still to this day is, even though nobody wants or necessarily expects a financial accident to happen in Greece, or indeed even the dreaded Grexit, if something like that were to happen, what kind of an effect would that have on Greece's geopolitical position regarding energy and security? And I'd love to hear from the United States on this, and perhaps from one other person very briefly then before we open it up to questions. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να απαντήσουμε εμείς ως Ελλάδα πρώτα, and then you can give your approach. Θέλω να ξεκαθαρίσω προς κάθε κατεύθυνση. Ούτε Grexit πρόκειται να υπάρξει, ούτε Grexident θα υπάρξει. Η Ελλάδα δεν θα φύγει από το ευρώ, ούτε ατύχημα θα τύχει στη χώρα, οτιδήποτε και να γίνει το επόμενο χρονικό διάστημα. Οι δυνάμεις του έθνους είναι ενωμένες σε αυτή την κατεύθυνση. Η εντολή του ελληνικού λαού προς τη μέγιστη πλειοψηφία των κομμάτων είναι η παραμονή της χώρας στο ευρώ, η βελτίωση των διαπραγματευτικών δυνατοτήτων, σε κάθε όμως περίπτωση είναι έξω από οποιαδήποτε συζήτηση η δυνατότητα ή η πιθανότητα ύπαρξης ατυχήματος ή εξόδου της χώρας. Το δεύτερο που θέλω να παρατηρήσω, και κλείνω με αυτό, είναι ότι γεωπολιτικά η χώρα πρέπει να ενισχύσει τις πρωτοβουλίες της, να αξιοποιήσει τη γεωγραφία της, τα κοιτάσματα υδρογονανθράκων, τους 3 αγωγούς που διέρχονται από αυτήν, την αναβάθμιση της Ρεβιθούσας και τη δημιουργία της νέας μονάδας πλωτού υγροποιημένου φυσικού αερίου στη Βόρεια Ελλάδα και να αναδείξει το προφανές και αυτονόητο. Η Ελλάδα αποτελεί σήμερα και για τα επόμενα πολλά χρόνια, μαζί και σε συνεργασία με την Κύπρο, τη μοναδική νέα πιθανότητα, τη μοναδική νέα πηγή, τη μοναδική νέα χώρα διέλευσης από νέους προμηθευτές, με νέους αγωγούς προς νέους πελάτες. Αυτό θα πρέπει να γίνει απολύτως αντιληπτό, έτσι ώστε σε συνεργασία με τον νότιο διάδρομο, το αέριο από την Κασπία, από το Αζερμπαϊτζάν, μέσω του ΤΑΠ και του IGB, να δώσει μια άλλη εικόνα πια στην ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Η Νοτιοανατολική Μεσόγειος με Ελλάδα, Κύπρο και σε συνεργασία με το Αζερμπαϊτζάν και άλλες χώρες είναι η νέα πηγή τροφοδοσίας με ενεργειακά αγαθά της Ευρώπης τις επόμενες δεκαετίες. Σε αυτή την κατεύθυνση όλοι θα δουλέψουμε στο πλαίσιο των περιφερειακών ισότιμων συνεργασιών μας. Right, thank you so much. Now let's open it up to questions from the floor. If you could please put your hand up so we can see you. Has this panel actually answered all questions that are out there right now? We've got a ton of people up here. While we're waiting, I'm sorry. Yes, the gentleman over there, if you could identify yourself. Michael Christidis, retired ambassador from the Greek Ministry of Foreign Affairs. One of the, let me say, obvious factors of insecurity and disability is also the reduction of the US presence in Southeast and in the Eastern Mediterranean. I would like to ask for the panelists to explain perhaps a bit more how this gap is going to be filled.
who is going to fill this gap? Will it be the EU? Will it be Turkey? Will it be Iran? Or who else? I believe that this is very important as the factors of instability are multiplying. For instance, terrorism was not even mentioned, and it is one of the most obvious elements of fear. And then I'm reverting myself to the panelists of the Greek panelists. I was surprised that cooperation with Turkey was not mentioned in the energy field. Allow me this surprise because I served for almost 7 years in the Greek embassy in Ankara. This cooperation already exists, and if we are envisaging TAP, it can only survive because TANAP will be there. But it not only exists, I hope that it can also expand. Greece is between the many pipelines, not only of gas, but also of oil arriving in Turkey and the big markets in Central and Western Europe. It is only natural that this occurs in the future. Thank you. First question about the United States present. I think the United States is absolutely committed to and present in Southeast Europe, and I can think of very specific examples, but we can also talk about the longer term. I mean, in the immediate term, in the last week, I've met with, and my boss has met with, the Cypriot foreign minister and energy minister. We've been in Israel, Greece, Romania, Bulgaria. I mean, you name it, we've been there. And looking at the energy question, we've worked very closely with, one of my colleagues talked about the cooperation that's going on in the Eastern Mediterranean between Israel and Cyprus, Cyprus and Egypt, Israel and Jordan. We've worked very, very closely with all of our partners in the Eastern Mediterranean, including Turkey, on trying to forge agreement and regional cooperation and infrastructure such that the gas that's produced there can be used for regional cooperation and growth. And also with Turkey, I also served in Turkey earlier in my career for 3 years, working exclusively on energy issues, and this is in the days of BTC, but you know, the Southern Corridor doesn't happen without Turkey. Next week, the Turkish government is sponsoring the groundbreaking ceremony of TANAP in eastern Turkey and Kars. The United States will be there. We were in Baku a couple of weeks ago for the groundbreaking ceremony there. So all of this cooperation requires that European countries, not only EU countries, but all European countries work together to get the infrastructure right and to have a longer term vision. And that's going back to the last question about Greece's current financial situation and where we are after. I mean, the United States sees Greece as a long-term, stable, strategic partner and ally. And what we're hoping is at the end of this, I agree, Greece will get through this and we will be there in the same way that we have been in the past. And that means that this government needs to have a longer-term view of energy, too. And you have an international consortium with the TAP Consortium investing $45 billion in the Southern Corridor project, many billions of which will be spent in Greece to create an infrastructure that ties Greece to this diverse source of gas coming in. And that's where we'd like to see the government's focus in the energy realm. Is, you know, these projects, we can talk a lot about the larger long-term picture, but I'd like to see things like TAP and the IGB, concrete steps taken to get these projects done. Let me just add three points on your question. First of all, Greece and Turkey have good cooperation with respect of the international law, and of course in relation with all the international conventions. Let me just remind 3 points. One, just a few months ago, Greece and Turkey had, at a very high level, conversations at the Prime Minister's level and level of ministers. And Greece has already signed more than 17, I think,
memoranda of understanding or agreements with Turkey. Many of them include the cooperation in the energy sector. Second, besides TAP and TANAP, we have already, since 2007, the already existing pipeline connecting Turkey and Greece, bringing gas through Turkey to Greece for the last many years. And this gas feeds the Greek energy, natural gas system. And the third point is that we have declared to every direction, everywhere, that our bilateral or trilateral regional cooperation with other countries are cooperations that do not exclude anybody. These agreements or meetings want to include many other countries who respect the international law, peace, prosperity, and cooperation among countries and peoples of Eastern Mediterranean. Thank you. Question? I can't see very well. Sorry. Yes, please, go ahead. Yeah. My impression is that when the United States reduced its presence in the Mediterranean, its understanding was that the European Union was in a position to take over the security issues that would emerge. And therefore, the fact that the European Union is now going through the most dangerous period of renationalization of its policies and internal dissension, I think is a very great danger. And I think that we in the European Union should really very urgently rethink the direction we're going into, and the fact that it is not just a question of missed opportunities, it's going to be very soon a question of real dangers which we are not facing in our neighborhood if we continue in this direction of renationalization and internal dissension. I think that the European Union very urgently needs to look at itself, look at its policies, look at its cooperation, and especially in its external and security policies. Terrorism is a very great issue. It's a very important issue, and it's a very dangerous issue. And I think this brings up a second point, which is that no one can be excluded from meeting this issue in the southern neighborhood of Europe. And when I say nobody, I mean that including what countries like Russia can contribute to this situation, and including what countries like Iran can contribute to this situation. And finally, of course, this means that Turkey cannot be excluded either. However, from time to time, one wonders what the Turkish government means when it refers to terrorism. It's not always clear. Great. One more question from the audience. Okay, if not, let's go ahead and wrap it up there. I want to thank you all for a very robust discussion. And if you've been too timid to ask a question here, our panelists will be around afterwards at the coffee break, and I'm sure you can approach them. But thanks to everybody for the conversation.